Dawqtawq ma arlawq, gaq-eu cawq aqyuif nyir yawqghaq yawqnavluf, mirkhanq jawr-eu aqyuif nyir yawqghaq yawqnavluf-or, arlawq guiqlanq huiq mir-a. Iqnan khawf, yawqghaq gharduq nga laer nar-eu ghaq, iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf mirkhanq jawr-eu deuq, mirkhanq aqgeu khanq jawr-eu maqkaq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq deuq-anr yagaq ni, iqnan tiqkawv lof-aer aqduimaf ja sawr geuf kar-eu. Iqnan ja sawr lar-euq nga laer nar-eu ghaq, aqjeq garkawv nga laer aernar, mirtsaq khoertav aqduimaf tsawrhaqzaq Kalizaq geuf-ir-eu, Kalizaq geuf-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tiqpav na deuq-aq, yawqha-euq zanr yawqha maqtawq nyani, Kalizaq geuf-ir nga laer tiqpav na deuq noeqluf mae. Aerkhawf, tov lof maqngeur nga aqyuif aqnyir deuq-or. Iqnan Kalizaq laer aer-eu teu-aq, Aqda Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-eu, Aqda Miqyaer mqmir bae ngae, tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr bae-euq teu-aq, aqyawf bi jaceuq-eu gharduq bae-euq mirnae, teumirnae iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf Kalizaq geuf-ir-eu teu-aq, yawqha-eu zanr, aqkaq-eu zanr pawqlawq tawq-awr nae lawr-eu saer-eu jeq-anr maqlawr maqsaer nya-eu mirnae, aqkaq zanr maqgeuf nya-eu mirnae, Kalizaq geuf-ir-eu maqngeur-a. Iqnan-aq, aqjeq mirnae aernar-aq, Aqda Miqyaer mqmir bae ngae, tsawrhaqzaq-anr bae-euq heu-aq, aqyawf guiqlanq-anr bi jaceuq-eu gharduq baetaq-euq mirnae, baetaq-eu lafkhoer aqjox lof-aer nar, iqnan-aq, aqduimaf yansanrkhof yawshuif tawqpar-ir-euq maqngeur. Mirtsaq khoertav Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, Aqdaq hawr Ervav nyaf-anr bae-euq mae. Bae nar-euq-aq, aqjox pyeuf nga laer aernar-aq, iqnan Miqyaer-euq aerdawq-anr tsawrhaqzaq maqnarhaq-eu mirnae, iqnan garkawv kawv ma uqdzan khoertav taq-eu ma. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1-eu lafkhoer aqjox lof aertaq-eu nga laer, Miqyaer-euq Jarlif-anr cu haw kar-euq. Teumirnae iqnan aqduimaf pawqlawq tawqluf-eu deuq noeqtaq-eu lof-aer maqngeur nga lawq. Iqnan aqduimaf pawqlawq tawq-eu deuq-aq aqjox nga laer aernar-eu-aq, iqnan Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ni tsawrhaqzaq deuq mrlaeq sarlaeq-eu baqdanae, iqnan aqduimaf-anr garma sheuqbanq naeqlaf-eu, naef saqdaq nae garma sheuqbanq naeqlaf-eu nga. Teumirnae iqnan aqduimaf zanr pawqlawq tawq-awr lawrluf saerluf-eu tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu heudeuq dawqtawvluf, naef saqdaq-euq aqlaf lafkhoer, naef saqdaq-euq uqmov aqduimaf can-awr mrcaw sharcaw luf-eu mirnae, teumirnae iqnan aqduimaf Aqda Miqyaer-anr maeqshi of lar kar-eu laer, uqdmr dzae lar kar-eu laer, iqnan aqduimaf zanr maqtawq nya-eu mirnae yanr tawqpar-eu jeq pyeuf-eu maqngeur lawq. Maernmr deuq-or, aqgar jawr-eu aqkaqzaq maqkaq tiqkawv lof-aer aqduimaf Miqyaer Jarlif-anr hawmawf mir-a lawq. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif aqjox toeqmaeq taq nga laer aernar-eu-aq, mirtsaq khoertav Aqda Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, mirtsaq khoertav Aqda Miqyaer mqmir bae ngae, tsawrhaqzaq bijawr-eu gharduq Eqdeq yarkmr jir baetaq-euq mae. Eqdeq yarkmr jir baetaq-awr nae, baetaq ngae, tsawrhaqzaq Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer jav-eu arsiq arbawr dawqtawvluf dzaqnya mae. Aerkhawf, maqdzaq nya, ghanrcae jav-eu arbawr-anr arsiq arbawr khoerbawr maqdzaq nya de laer, Miqyaer nae aertaq-euq gar tsawrhaqzaq maqnarhaq-euq mirnae, jaqnar yashir-a laer aertaq nga lawq. Jaqnar yashir-a laer aer-eu mirnae, teumirnae aerdawq maqnarhaq ni tsawrhaqzaq dzaq-eu mirnae, teumirnae yashir-eu mae lawq. Teumirnae Miqyaer mqmir bae ngae shir-eu jeq nar-eu jeq bae maeq lor laer nar, Miqyaer-aq shir-eu nar-eu jeq maqbae-aq. Aerkhawf, jaqnar yashir-a laer aer-eu arsiq khoer pyav dzaq-eu baqdanae, shir-eu jeq keuvle-euq mae. Shir-eu jeq keuvle-euq baqdanae, teumirnae Miqyaer naeq-aer maqgawf ler nya-a lawq. Miqyaer nae maqgawf ler nya-eu mirnae, yawqha-euq yanr yawqha, naef-euq zanr, naef-eu zanr tawq-awr nae lawrka saerka lef-eu baqdanae, teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq aqjox lof gaq-eu nga laer aernar-eu-aq, aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur tiqghaq taef khawf, mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae iqbaxzaq gharduq bi kakhof le-euq mae. Teumirnae maernmr deuq-or, heugar tafler-awr nae aqjox lof nga laer nar-aq, arlawr-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer nae baetaq-euq jeqzaq deuq lafkhoer aqcawq navmaqtser nuima lafghof baw-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdir aqmar yarkmr lafkhoer shiq-eu arsiq tiqsiq taqpyav dzaq laer, nawnyaf-anr Miqyaer aertaq lor laer, Yeqmiqyaq khoerghaq-anr arlawr khoermawr narhaq-eu mae. Yaqmiqzaq khoerghaq arlawr khoermawr-anr aerkhof naeq-eu, Yarkmr ghanrcae jav-eu arsiq arbawr, khoerbawr-euq arsiq maqngeur nar, arsiq arbawr aqgeu bawr-euq arsiq maqkaq, ngar nganyaf pyavdzaq nya mae. Aerkhawf, yarkmr ghanrcae jav-eu arbawr, khoerbawr-euq arsiq pyavdzaq-eu taq-aer toeq-eu taef-aer khawf taq toeq civ ler. Toeq civ ler nar, yashir mae laer nganyaf-anr Miqyaer aertaq-euq mae laer aerkhof naeq-eu mae. Khoer nae aqgeu gar nae dovlar nya maernmr deuq-or. Khoer nae aqyuif aqnyir deuq-or, shir-eu jeq-aq taqdzaq laer, dzaq-eu dzaq laer taq-aer toeq taef-aer taq toeq civ laer aertaq nga. Toeq toeq civ khawf yashir-a laer. Aerkhawf, toeq civ-eu taef nga lor maqngeur-a, dzaq-eu mae. Dzaq-eu mirnae, dzaq-eu teu-aq, aqjeq mirnae dzaqlar laer aernar, arlawr-aq, tsawrganr anrlar laer. Teumirnae aqjox-aer nga laer nar-aq, yawnyir oe lafkhoer aertaq-euq, arlawr khoermawr paq-aer-eu, tov-aer maqngeur-a. Arsiq khoer pyavdzaq khawf nawnyaf maqshir-a. Arbawr khoerbawr-euq arsiq nawnyaf pyavdzaq nar, nawnyaf khawf Miqyaer-anr durlar-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nyalar taef-a laer Miqyaer siqnya-eu mirnae, khoerlof-aer aer-eu mae. Arbawr khoerbawr khawqmuiq duidui-awr, arsiq khawf kuirdui dui paq-aer ghae gar yaqmiqzaq khoerghaq yamawr-euq mae. Arsiq khoer yapyav dzaq-awr, yaqsiq tsawrganr anrlar lawnmr-aq, maqgar duidui taef-a laer aqyawf noeq-eu mae. Khoermirnae, arsiq uicuiv pyav-awr dzaq haw-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq khaqdzerzaq ghaq-anr khawf uicuiv pyav-awr, khaqdzerzaq ghaq khawf dzaq-euq mae. Teumirnae heugar nae shir-eu jeq dovlar-euq mirnae, teumirnae-euq shir-eu jeq-euq lafkhoer, yawqha-euq zanr yawqha tawqtawq-aer Miqyaer nae kaq-awr Miqyaer nae ghawq ir-euq baqdanae, yawqha khar noeq-eu jeq Miqyaer aqjox durlar laer yawqha-anr yawqha sharnoeq sharnoeq-aer, aqdui aqkaqzaq deuq-aq, lawrkanq maqkawr pyav, ghawqmya jeq mawrkawr yur yur-aer arbawr maqaer, ghawqmyani miqcmq kawvlawr deuq-aq, tanqpanq aqma mawrkawr Miqyaer-anr khoerlof dur nga laer taev-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, mawrner mawrkawr taev-eu mae. Mawrner mawrkawr taev-awr uqduq tanq-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, aqjox lof dur nga laer nar-eu ghaq, tiqpav na deuq-aq, cur oeq ni khoerlof khoernav navni huiq-awr, khoerlof huiq-a laer, khoerlof dur-a laer, khoerlof noeqtaq nae lawrluf saerluf mae. Teu-aq, aqgeu jeq nga laer nar-eu ghaq, aqkaqzaq nar tanqpanq aqma mawrkawr pyav-awr uqduq tanq teu-aq, aqkaqzaq-euq zanr maqngeur, naef-euq zanr-a lawq. Aqdui aqkaqzaq-euq zanr-aq, tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr yawzeu baw-eu, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw jaqhu dawrhu huq-eu maqaer, heudeuq-aq aqdui aqkaqzaq-euq zanr mae. Yawqha-euq mrhmq geuf-eu maeqtsoeq dm-eu maqaer, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-eu aqghoe yaqoer aqmuiq yaqma heudeuq-aq, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-awr, yawqha-euq aqdui aqkaqzaq-euq tsawrjeuq-eu zanr mae. Aerkhawf, naef-eu zanr-aq aqgeu jeq nga laer aernar-eu ghaq, naef-eu zanr-aq lawr-eu saer-eu jeq mae. Teumirnae iqnan aqdui-aq lawr-eu saer-eu jeq-anr taf maqngeur. Maernmr deuq-or, teumirnae taqnoeq laeq. Teumirnae heugar nae nar, shir-eu nar-eu jeq jav-eu baqdanae, iqnan shir-eu jeq-aq aqgar nae oe nga laer aernar-eu ghaq, naef sanqpaq, naef saqdaq-eu lafkhoer nae dovle-euq mae. Maernmr deuq-or, teumirnae Miqyaer lafkhoer nae dovle-euq maqngeur-a, shir-eu jeq-aq le. Naef saqdaq lafkhoer nae shir-eu jeq Miqyaer nae taq pyav dzaq laer aertaq-euq arsiq arbawr khoer pyav dzaq-eu baqdanae yashir nga. Shir-eu mirnae, shir-eu jeq keuvle-euq mirnae, aqjox lof janr nae aqdui tsawrhaqzaq deuq yawdaef parbi daef-eu gharduq, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav bidaef le-awr, mirtsaq khoertav daefle-euq khoer-aq, aqdui iqbax-euq zaq-eu gharduq bi kamq shir le-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf pawqlawq tawq-awr nae jawr-eu teu-aq, khoergar nae Kalizaq geuf-ir taq, yawqha-euq zanr yawqha maqtawq nya-eu baqdanae geuf-ir-eu maqngeur. Maernmr deuq-or, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir taq-euq baqdanae, iqnan aqduimaf Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-eu gharduq, teumirnae Yorhaq sanqbof lafkhoer khawf khoerlof-aer taq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za mae laer, yadaef mae laer aertaq-euq mirnae, teumirnae yadaef-eu khoer khmq-anr iqnan aqduimaf yawqghaq yawq navluf maernmr deuq-or, aqgar jawr-eu maqkaq, daef-eu jeq-anr zanya ni aqduimaf laejae luf-eu ma. Teumirnae Miqyaer ardanq bae ngae tsawrhaqzaq-anr shir-eu jeq maqbae-euq baqdanae, tsawrhaqzaq-anr yawdaef bidaef-eu gharduq, uqduq yarkmr bae-awr yawmuir paq-aer jeqzaq-anr maqaer, bawrtsanq sanqlanq dawqtawvluf-anr bi khawf pi-awr nae yawdaef bidaef-eu gharduq, aqyawf-anr bi jaceuq-eu gharduq laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae heuyamq lafkhoer nga laer nar-eu ghaq, Eqdeq yarkmr lafkhoer jawr-eu aryamq-aq, tsawrhaqzaq maeqtsoeq maqdm luf-a. Aerkhawf safdawr jeq maqjav, maeqtsoeq maqdm luf nya laer maqsiq lar-a. Aerkhawf maeqtsoeq maqdm luf nya laer siqlar ngae nar, Miqyaer aertaq-euq lof-aer Miqyaer aerdawq-anr maqnarkhaq mirnae, yashir-a laer aertaq-euq gar, shir-eu jeq keuvle-a de laer aer ngaejawr, khoerngae jawr-aq, safdawr-eu jeq dovlar sawq mae. Safdawr jeq dovlar-euq mirnae, arsiq khoer dzaq-eu naeq-aer maeqtsoeq maqdm luf nya laer Aqdaq hawr Erva yawqhar yawqha siqler-euq mae. Aqjeq mirnae siqler-euq nga. Safdawr-eu jeq dovlar-euq baqdanae, shir-eu nar-eu jeq dovlar-euq baqdanae, teumirnae-euq dovlar mae. Teumirnae arsiq khoer dzaqghaq-eu naeq-aer aqyawfnyaf noeqsiq noeqmawr lar-awr, maeqtsoeq maqdm luf lawrhawr nya laer yawqha-anr yawqha noeqler-euq mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf siqguq arpaf guftawf-awr, yawqha-euq ghawrmawr-anr dm kaq-euq mae. Khoernae Miqyaer-aq aqjox lof nga laer nar, heu-aq Miqyaer nae laeqhmq jeq maqnga, heu-aq yawqhar yawqha noeqdov nae mr-eu jeq pyeuf-eu mirnae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq aqduimaf Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu baqdanae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taeq khawf bifnaeq lef-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-anr maqsiq nya-eu aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, ghofdmr dzaelar-awq. Yeqsur Kali lafkhoer, Yeqsur Kali-aq aqduimaf gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr ghofdaef lar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf maqya shirni, aqduimaf ghawrmawr shir-eu khawf, aqduimaf daef-eu saflar siq maqya shirni, iqnan Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer-aq nawq-awr ngaq gharduq laeqhmq taq laf, nawq-awr ngaq-anr ghawqshaq gaqluf-eu mae. Nawq-awr ngaq-anr ghawqshaq gaqluf-eu mirnae, teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu lafkhoer nawq-awr ngaq-anr kurluf mae de. Kurluf-eu mirnae, maernmr deuq-or, iqnan nawq-eu lafkhoer khoerngae khaqdzerzaq ghaq of tuq-awr aer-eu, Nawr yarkmr lafkhoer garma canluf-eu tersar ngar yagaq-euq ma. Aerkhawf, ngar maeqtsoeq maqdm luf-eu mirnae, nawq-anr guv-awr juryaf luf-eu ma laer aerkhof naeq-euq mae. Teumirnae aqjox nga, nawr maeqtsoeq maqdm luf nga laer nawq-anr aqsurghaq aernaeq laf ta. Ngar aerta lor laer aernaeq-euq mae. Teumirnae maeqtsoeq maqdm luf nya laer, nawr aqsurghaq-anr, nawq-anr aqsurghaq aernaeq laf jir nawr maeqtsoeq maqdm luf nga laer lawr. Aqsurghaq aernaeq laf ta laer aerngae, teumirnae khoerngae aqjox lof pyeuf-eu nga laer aernar, nawqnae ngaq naeq-aer bijawr le-euq zaqmiqzaq heughaq ngaq-anr arsiq khoer biflaf-euq mirnae ngar dzaq-euq ma laer, khaqdzerzaq ghaq khoerghaq, khaqdzerzaq khoerghaq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr aerkhof naeq-euq mae. Irnae aerkhof naeq-euq mae. Nawr taqdzaq laer aer-eu khoer aqjox dzaqlar nawqnae ngaq-anr biflaf khoerghaq baqdanae dzaq-eu ma, dzaq-eu baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq mae. Teumirnae maernmr deuq-or, iqnan yawqghaq yawqnavluf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer jawrpaw ghofdmr dzaelar kar-eu. Iqnan aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, aqkaqzanr tawq-awr nae, aqkaqzanr naef-anr lawrluf saerluf-eu deuq, naef zanr tawq-awr nae lawrluf saerluf-eu yawqghaq yawqnavluf, mirkhanq aqgeu khanq jawr-eu maqkaq, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer byacaevni maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqduimaf iqnan tafnar-eu-aq, yawmuiq-aer siqduq lar-awr nae, iqnan tafnar-eu-aq, Kalizaq Miqyaer-euq zaq geuf-eu heu-aq, yanr yawshuif maqngeur nga laer, ardanq bae ngae Miqyaer aqduimaf-anr bi jaceuq-eu lof-aer, iqnan khawf aqduimaf Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Teumirnae ghofdmr dzaelar-awq. Yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq jeq pyeuf-eu ma. Gaq-eu cawq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiqnaq nyiqnaq taqpar jawr. Aqduimaf naef-anr lawr-eu saer-eu jeq, khoerjeq baqdanae khoerjeq baqdanae khoerlof dur khoer dur nga laer, aqduimaf maqya lawr maqya saer ni, iqnan aqduimaf gharduq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yaf Kali-awr nae, nawq ngaq gharduq lafyaq khoertav kamq shir le-euq mirnae, teumirnae yawqghaq yawqnavluf tiqkawv lof-aer, Aqda Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali aqduimaf iqbaxzaq gharduq kamq shir le-awr, aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-euq mirnae, iqnan aqduimaf-anr bae-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqduimaf-anr bae-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer jawrpaw aqduimaf yawqghaq yawqnavluf ghofdmr dzaelar-awq laer kurmawf mir-a lawq. Gaq maernmr cawq deuq-or, iqnan Miqyaer-euq ghoer-eu gaq lafkhoer heumyavni tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma laer, yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq-awr, yawqghaq yawqnavluf-anr tanqsar jeq pyeuf ma. Guiqlanq huiqma lawq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr keuvluf-ur.